الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه Bismillahirrahmanirrahim. Dan salawat dan salam kepada Rasulullah yang nampak ia di dalam faraid dan sunan itu sunnah dan adab-adab. Bersabda ia, sallu kama ra'aitumuni usolli. Nah kemudian dan salawat dan salam kepada Rasulullah. Nah, jadi di antara yang harus dibuat ketika mengarang kitab yaitu adalah pujian kepada Allah, kemudian selanjutnya lagi salawat kepada Rasulullah. Lihati jika kitab-kitab di mana aja pasti ada alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nah itu tak. Dan kita berdoa jangan sampai tertinggal sholawat. Bilanya kita berdoa, doa kita digapit oleh sholawat, di awal sholawat, di akhir sholawat, di tengah-tengahnya doa, maka doa tadi diangkat ke atas langit. Doa tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam artian doa tadi dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kayak apa supaya doa dikabulkan? Gapit doa tadi di antara dua sholawat. Awalnya bersolawat, umbah itu doa, umbah itu sholawat pulang. Itu. Ujar Sahal bin Abdullah At-Tustari, amalan yang paling abdal jisidin adalah sholawat. Amalan yang paling abdal tuh sholawat. Bahkan ujar Syekh Abu Bakar Syato, cahaya sholawat itu jisidin sampai menembus ke langit yang ketujuh. Seandainya kelihatan kan sholawat itu nur. As-salatu ala nabi nur. Sholawat kepada Nabi itu adalah cahaya. Makanya bagi penuntut ilmu, amal lawan ilmu itu lebih dibanyaki ilmu dulu daripada amal, karena kita ini orang jahil. Jadi bagi kita orang jahil itu al-ilmu lebih diutamakan daripada amal. Banyakin nuntut ilmu dulu. Nah, tetapi bagi orang sudah alim, nah mudahan alim seberatahan lah. Bagi nang sudah alim, ustadzah, maka amal pulang nang lebih ditekanakan. Nah ini masanya nih, masa kita ini adalah masa ilmu nang diperbanyak. Cuma sekalipun kita menuntut ilmu nang diperbanyak, cuma jangan sampai jua sholawat sedikit. Jadi kita menuntut ilmu nih banyaki jua sholawat. Nah itu ibadah nang lain kada apa-apa sedikit. Ngaran kita nuntut ilmu nang kita utamakan. Kamu tetap aja bang, tahajud tetap, sembahyang duha tetap, ya kadusagin nang 12 rakaat, 4 rakaat cukup aja sudah. Namun nang 12 rakaat ya nang terlambat masuk kena nah, cukup aja 4 rakaat. Istilah membaca Quran ya kalah, ya cukup aja sehari sejuz misalnya atau kurang daripada itu. Nah tetapi ada nang perlu banyak diperbanyak waktu kita nuntut ilmu, napa? Sholawat. Karena bilanya kita banyak membaca sholawat, banyak juga nur masuk ke dalam akal kita, sehingga kita mudah menghafal, kita mudah untuk memahami ilmu berkat sholawat. Jadi bilanya orang bersolawat,
ikam jangan berdiam. Kan kita setiap hendak belajar baca sholawat kalau lah Muhammadun asyraful arabi wal ajami. Baca sholawat, jangan sampai orang membaca sholawat ikam berdiam. Nah itu tah kertasnya kadedajar nukar kertasnya, karena sholawat itu kena nang mempercepat hafalan kita, sholawat itu kena nang mempercepat pahaman kita, sehingga apa ujar guru langsung paham berkat sholawat. Nah itu. Kemudian napa tadi jar yang nampak iya di dalam faraid dan sunat dan adab. Nah jadi kayak ini pulang, gawian-gawian Nabi itu nomor satu ada nang wajib gawian Nabi toh. Nomor dua gawian Nabi itu sunnah. Nomor tiga gawian Nabi itu mubah. Nah itu tah. Jadi ada tiga nang digawi Nabi, nang wajib, nang sunat, nang mubah. Bahkan nang mubah ini pun itu berpahala juga bagi Nabi. Kenapa? Karena litasyri', untuk menyebarkan syariat, untuk menyampaikan syariat. Jadi makannya Nabi kan makan tuh mubah, tapi makannya Nabi berpahala. Guring tuh kan mubah, tapi guringnya Nabi berpahala. Nah itu karena Nabi menyampaikan adab makan kayak ini, adab guring kayak ini. Nah itu tiga gawian Nabi. Adapun kita terkadang gawian ini alahan pada Nabi. Nabi tiga aja, kita lima terkadang. Nang wajib kita gawi, napa nang wajib yuk? Sembahyang 5 waktu. Nang sunnah kita gawi, napa nang sunnah yuk? Ini gawian kita nih, napa? Puasa Senin Kamis. Kemudian pulang nang mubah kita gawi, napa mubah? Makan kalau sudah lah, goreng, nah itu. Bahkan terkadang nang makruh kita gawi juga pulang. Napa nang makruh digawi? Apa gawian makruh semalam? Habis sembahyang subuh goreng, kan makruh dah. Habis sembahyang asar goreng, itu makruh dah hukumnya. Bahkan terkadang naujubillah kita menggawi nang haram. Di mana nggawi nang haram? Nyambati kawan, berdusta, ya kalah, kan itu gawian nang haram. Jadi 5 gawian kita. Adapun gawian Nabi itu 3 aja. Nang wajib itu ya faraid ngarannya. Wajib ka faraid ka sama aja, wajib udu, fardu udu sama aja. Kemudian nang sunnah digawi Nabi lawan nang adabnya, adab tuh ya mubah. Nah itu tah. Nah jadi bilanya kita nih lah mengerjakan nang wajib, bilanya kita mengerjakan nang sunnah, samalah lawan Nabi lah. Samalah. Bilanya kita gawian kita nang wajib, gawian kita nang sunnah, samalah lawan Nabi lah. Sama kan Nabi tadi menggawi nang wajib, Nabi menggawi nang sunnah lawan nang mubah tadilah. Lalu kita menggawi nang wajib lawan nang sunnah, samalah gawian kita lawan Nabi. Sama, itu ngarannya mutabaah ngarannya. Nah itu aja. Jadi hendak mutabaah lawan Nabi itu nomor 1 gawi nang wajib, nomor 2 gawi nang sunnah. Nah itu mutabaah ngarannya. Jadi kayak inilah, bilanya kita mengerja nang wajib atau nang sunnah, maka kita menjalani jalan Nabi, yaitu nang dinamakan dengan mutabaah ngarannya. Ya na ujar Quran apa? Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Muhammad, bilanya padahakan lawan anu umat ikam, in kuntum tuhibbunallah, jika kamu umatnya itu nah jar Nabi nih, umat bilanya ikam telah mencintai Allah, fattabi'uni, napa? Ikuti aku. Nah itu. Jadi kayak apa cara mengikuti Nabi? Gawin nang wajib, gawin nang sunnah. Nah itu cara mengumpati Nabi. Kenapa? Karena itu penggawian Nabi. Nah berarti palingannya pulang apabila kita menggawi nang makruh, apabila kita menggawi nang haram, berarti ngarannya kita kada menjalani jalan Nabi, yang disebut dengan mufarokoh ngarannya. Jadi ada mutabaah,
ada mufarokoh. Mutabaah itu mengumpati Nabi, mufarokoh itu kada mengumpati Nabi. Sembahyang asalnya beimaman, sakalinya nya mufarokoh ampih beimaman. Nah itu mufarokoh kada mengumpati lagi berarti lawan imam. Makmum mufarokoh lawan imam, berarti makmum tuh ngarannya kada mengumpati imam lagi. Nah itu imam rukunya kada ruku, mufarokoh berarti tah. Kayak itu juga kita bilanya menggawi nang haram, menggawi nang makruh, berarti ngarannya kita mufarokoh lawan Nabi. Kita berpisah lawan Nabi ngarannya kita kada menjalani jalan Nabi ngarannya. Nah itu bilanya kita mufarokoh lawan Nabi, kada menjalani jalan Nabi, kalau pena di akhirat kada terdapat lawan Nabi. Amun kita di dunia ketujuh menjalani jalan Rasulullah, mutabaah lawan Nabi, nang wajib nang sunnah itu nang digawi. Oke juga pulang nang mubah, cuman niatakan niat ibadat, maka kena di akhirat kita akan bersama lawan Rasulullah. Ujar Nabi napa? Man ahya sunnati faqad ahabbani. Barang siapa menghidupkan sunnahku, ujar Nabi, mengerjakan sunnahku, faqad ahabbani, maka sungguh inya mencintai akan daku. Jadi qobliyah ba'diyah digawi. Sekalipun misalnya aku kada mewajibakan, nang penting ikam sembahyang berjamaah di awal waktu. Cuma ngaran nang sunnah itu jangan sampai kita menganggap bilanya dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan kada berdosa. Jangan. Sunnah itu adalah gawian Nabi, tanda cinta kita lawan Nabi. Seapa cinta kita lawan Nabi, seitu tuh berarti kita mengerjakan sunnah-sunnah Nabi. Hakikatul mahabbah al mutabaah, hakikat cinta itu ya mengikut. Sedalam cintanya murid lawan guru, berarti seitu juga tak mengikutnya murid lawan guru. Kenapa jadi murid ini kada maasi lawan guru? Jawabannya karena murid itu kada cinta lawan guru. Ketika murid itu sudah cinta lawan guru, nya maasi lawan guru. Nah kayak itu juga ketika kita cinta lawan Nabi, kita masih apa ujar Nabi. Ujar Nabi ini sunnah, bahkan apa seluruh gawian-gawian Nabi itu dicari lagi nang sunnah-sunnahnya hendak digawi. Nah itu teh kenapa? Cinta. Sampai-sampai gam ada di antaranya ada ulama menyusun kitab itu dalam 2 rakaat sembahyang, kalau kada salah nilah 500 sunnah. Udah gampangan sembahyang 2 rakaat sekalinya apa 500 sunnah. Kita kada tahu, terkadang kita paling 5 buting sunnah nang dikerjakan ketika sembahyang. Ada ini 500 sunnah dicariinya sunnah-sunnah Nabi itu ketika sembahyang. Ya di antaranya tadi napa ketika sembahyang memakai baju 2 lapis kah? Ya tata istilahnya ikam berbaju kemudian tambah pulang lawan mukena. Nah itu kan tuh sunnah juga tah. Sunnah juga. Kadang nang umbah di WC toh langsung pakai mukena, berarti lanjang bulat dalam mukena. Kadang nang itu kada, itu sunnah juga sebenarnya nang sebelum mukena itu baju. Lawan kita mukena kada tahu kalau pena napa balobang, kalau pena ya ada pang bakas rokok nih lah, kada mungkin bebinian berokok ya lah. Kalau pena bakas obat nyamuk barangkali, atau kalau pena bakas mukenanya terkait napa pako atau terkait buah durian misalnya ya lah. Nah itu tak kada tahu. Nah kemudian ulang bersabda ia sallu kama raaitumuni usolli. Sembahyang olehmu, ini artinya lah sembahyang olehmu kama raaitumuni, sebagaimana kamu melihat akan daku usolli sembahyang. Jadi jan Nabi sembahyang olehmu seperti ikam melihat aku sembahyang. Inya bilanya sembahyang nilah kada sama Nabi, kada seperti sembahyangnya Nabi. Nomor 1 kita bisa tegawi nang makruh atau bisa tegawi pembatal sembahyang. Ulang, bilanya kita sembahyang kada seperti sembahyangnya Nabi. Ujar Nabi kan sembahyang olehmu seperti ikam melihat aku sembahyang seperti ikam melihat aku sembahyang.
Berarti kayak ini, bilanya sembahyang kita kada sama dengan sembahyangnya Nabi, maka kita bisa tagawi nang makruh, bisa tagawi nang makruh atau tagawi pembatal sembahyang. Kenapa? Kada sama pang sembahyang kita lawan Nabi, jadi disamakan sembahyang kita tuh lawan Nabi. Kayak apa caranya? Jero ulunnya kada pernah melihat Nabi, kayak apa caranya? Belajar lawan guru, nang guru tadi belajar kepada guru, guru tadi belajar kepada guru, kepada guru, kepada guru, sampai kepada tabiin, sampai kepada sahabat, sampai kepada Rasulullah. Nah kayak itu. Jadi sembahyang tuh harus belajar, baudu tuh harus belajar. Kalau sudahlah tangga ibadah, ya Allah. Nah itu kan masalah fikih. Istilah kelas 1 nailur roja kah? Kelas 2 takriratus sadidah, ya Allah. Belajar fikih ngarannya, belajar kepada guru, nang guru tadi belajar kepada guru sidin, kepada guru sidin sampai kepada tabiin, sampai kepada tabiin, sampai kepada sahabat belajar lawan Rasulullah. Sama hukumnya kita, sallu kama raaitumuni usolli juga tah. Baudu ikam, ini baudu. Sekalipun udu orang ini nah persis seperti udu ikam belajar, orang ini kada belajar lalu inya baudu, sekalipun persis kayak udu ikam nang belajar. Ikam belajar sudah nih cara baudu kayak apa, lalu ada orang nang kada belajar melihati cara baudu ikam, oh kayak ini pang, sekalipun persis kayak udu ikam, cuma inya kada belajar, tetap udunya kada sah. Nah itu tah, tetap udunya kada sah. Kenapa? Karena nang rukun nang kada dilihat ada. Oke kawa membasuh muha melihat, oke kawa membasuh tangan, oke kawa membasuh sebahagian kepala, oke kawa membasuh dua betis. Tapi ada rukun nang kada kelihatan, apa yuk? Apa? Kenapa? Niat. Orang nang melihat ikam baudu, inya kada tahu bahwa ikam berniat. Ada inya kada berniat. Nah, makanya kada sah sembahyang. Sama persis sembahyang nang kada belajar nih lah lawan orang nang belajar kada sah. Kenapa? Karena di dalam sembahyang itu ada rukun nang harus di dalam hati. Kenapa? Yaitu nih niat. Nah itu tak. Jadi sembahyang kita kayak apa supaya kayak Nabi belajar berguru masalah sembahyang. Jangankan ikam masalah baudu, masalah sembahyang harus berguru. Kenapa? Boolah wadai kan harus berguru. Boolah wadai harus berguru. Amun boolah wadai kada berguru, ya nang tak banyak uyah daripada gelapung. Amun tak banyak uyah daripada gelapung, lain wadai ngarannya. Kenapa? Wadi, iyalah itu dah masin jadinya, hancur muha kawan. Nah makanya boolah wadai itu belajar. Bemasak gen harus belajar. Apalagi ini bebinian nih, ya Allah, cagar memasakkan laki gana nih. Nah itu harus belajar. Waktu di pondokan belajarnya. Jadi bilanya ada orang bemasakan umpat juga duduk, jangan nang barat apa aja, barat tanganan jangan. Jadi di pondok ini melajari ikam kayak apa supaya asanya waktu di rumah kada bisa jadi bisa. Oh kayak itu kan asanya di rumah kada bisa jadi bisa, di rumah kada bisa berpacaran, di pondok bisa berpacaran. Nah jangan, tuh salah pulang. Yalah, artinya waktu di rumah kada bisa bahasa simpon, nah di pondok belajar nek kayak apa supaya bisa bahasa simpon. Waktu di rumah kada bisa babasuh piring ngaran mahir surung sintak lawan kuitan. Nah di pondok nek belajar nek kayak apa supaya babasuh. Jangan nang kawan bekirimpang, jadinya bisa banang kayak itu tak, bekirimpang sebuah jangan bisa banang nang kayak itu. Jangan nang kayak itu timbul ikam kada bisa kan. Orang menyayur, seorang kada haur, sekalipun lain giliran seorang, sekalipun lain tugas seorang, umpat juga menyayur. Oh kayak ini kah cara menyiangi iwak? Oh kayak ini kah cara masak intalo? Nah itu tak ada ini terkadang menyanga intalo aja kada bisa. Nah cuma kupadahkan pang sedikit lah tips cara menyanga intalo badadar itu bilanya masak jangan dibalik. Nah itu adalah bila masak jangan dibalik. Amun dibalik bongol. Nah yalah, nah masak sudah soalnya baliknya ya kalah. Nah itu bongol ngarannya itu tuh. Belajar jangan sampai menjarang intaluja kada bisa.
Menjarang intalu aja ada ikan babinian tuh nang menjarang intalu kada bisa. Sakalinya umbah bisa menjarang intalu, umbah bisa memasak intalu, viral di media sosial. Si anu bisa memasak intalu dadar, padahal memasak intalu dadar itu nyaman benar ya Allah. Nah itu tah. Nah itu, jadi harus belajar nih, belajar bahasa sapu, belajar balap lantai, belajar bawa baso, belajar napa memasak. Nah itu tah. Nah kemudian pulang, napa lagi jar? Salawat dan salam pula kepada keluarganya dan sahabatnya. Keluarga siapa yuk? Keluarga Nabi. Salawat dan salam, jadi jangan tertinggal tentang keluarga Nabi nih. Ada kalalah tahiyat awal kah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ada juga yang memadahkan tambah hijr sedikit, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sekalipun ulama fikih mencukupakan tikas Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad langsung naik apa tuh, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahu akbar. Tetapi ada di antara ulama yang memadahkan tambahi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sedikit benar menambahi Allahu akbar. Nah jadi jangan tertinggal keluarga Nabi itu tah. Dan sahabat Nabi dan orang-orang yang menjalani akan jalan mereka, yakni jalan ilmu dan ibadah. Nah mudahan nih jalan kita dua. Nah jadi ilmu ibadat, ilmu ibadat. Ujar siapa Lisa? Ya Allah. Nah beelang kawadah guru masdar. Ujar sedin jalan kita dua aja, jalan ilmu ibadah, ilmu ibadah, ilmu ibadah itu aja. Masalah rezeki kena Allah tanang maatur kena. Namun kita mengutamakan ilmu, mengutamakan ibadah, malah masalah rezeki itu nyaman aja Allah nang maatur kena. Apa itu jar? Wa'mur ahlaka bis-shalah, di antara dalilnya nih, wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Ujar Tuhan perintahkan anak ikam sembahyang. Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, tapi sabar pang memerintahkan anak sembahyang. Jangankan kenanakan nang Tuhan ini jen ya Allah disuruh sembahyang subuh bilang ada gambangan, mata bilang mata kalat pada sau. Gitu tah. Wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka, kami kena nang memberi rezeki. Jadi tugas ikam apa? Perintahkan anak sembahyang. Cuma ikam harus sembahyang juga. Ujar Tuhan, perintah ikam sembahyang, perintahkan anak sembahyang, perintahkan keluarga sembahyang. Wa'mur ahlaka, ahlaka tu anak bini, perintahkan sembahyang. Kena kami nang memberi rezeki. Jadi ilmu ibadah aja, bilanya ilmu ibadah kita utamakan, maka dunia pun dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat lain apa? Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa bertawakal kepada Allah, barang siapa bertakwa kepada Allah. Arti takwa itu apa gerang? Arti takwa menuntut ilmu dan mengamalkan ilmu. Tuh takwa ngarannya tuntut ilmu, mengamalkan ilmu. Tuntut ilmu, mengamalkan ilmu ya ibadat. Barang siapa nuntut ilmu, mengamalkan ilmu, berarti jalan ilmu, jalan ibadah. Ya ja'allahu makhraja, Allah Ta'ala jadikan jalan keluar daripada permasalahannya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah Ta'ala beri rizki di tempat nang kada dikira-kira. Min haitsu la yahtasib itu mun kita memaham min haitsu itu bisa jorok makan, bisa jorok zaman. Ini muka ada paham, catat aja dulu ikam. Wa yarzuqhu min haitsu, di tempat nang kada dikira-kira. Min haitsu la yahtasib, di tempat, berarti haitsu itu jorok napa yuk? Tempat berarti jorok makan. Min haitsu la yahtasib, di masa, di jam nang kada kita kira-kira. Berarti haitsu itu jorok napa ngarannya? Jorok zaman ngarannya. Jadi terkadang kada di rumah aja bang, di jalan ada nang mampoloki. Nah guru jar tempulu tak dapat lawan pian, ada nama ampoloki. Terkadang napa? Kadang nang pagi aja
orang datang menjulung hidup. Terkadang jam 11 malam nelpon, guru pian sudah guring kah belum, napa ada nang disinggahkan, kalau mati ko nasi goreng kah, hasilnya duit min haitsu la yahtasib, dimasak di jam nang kada kita kira-kira. Jam 11 malam ya Allah, ada tak, ada datang juga jam 11 malam melihati umah kadep belajar pondok pian, ya kok kayak ini bang pondoknya kadep, kayaknya jar dipasangkan lampu ya nang lampu nang ada tah, lampu nang di pondok putra tah, karena tengah malam untung tengah malam sering datang, jakahnya pagi datang bisa kada berlampu masih ya Allah, untung tengah malam datang lalu melihat kadap pondok ya Allah, sekalinya napa mengirim lampu 3 buting, nah itu tuh. Nah kemudian ulang, nah, jadi itu berlaku bukan gasan seikong dua ikong, kada gasan seberataan nang menjalani jalan ilmu, nang menjalani jalan ibadah itu berlaku seberataan. Bahkan apa ada diantaranya Syekh Abdul Wahab Asy'arani kah tuh nah bapak andir lawan guru sidin, kalau kada salah nih lah ngaran guru sidin Syekh Zakaria Al Ansori, guru ulun guru kanu kada kawa 4 majelis. Kenapa? Anu mau kepala ulun, mau kepala nih barangkali gara-gara mahapal bisa juga nih lah. Nah, jadi orang bahari pun mahapal ya bisa juga mau kepalanya, memang kayak itu masa-masa ikam nih masa-masa mahapal. Ini kayak hendak bisa nahu ya hafal jurumnya. Maka jar barang siapa hafal jurumnya pasti alim kayak itu dah. Barang siapa hafal jurumnya pasti alim. Jadi mun ikam hendak bisa membaca kitab lalu kada mahafal lawan jurumnya, jangan harap bisa membaca kitab. Jadi hendak bisa membaca kitab tuh hafali jurumnya. Sudahlah mulailah mahafal lah. Kelas 1 sudah. Kelas 1 sudah. Oh belum enggak? Memang semalam belum terjalan enggak lagi? Kertasnya belum. Makanya nyatakan mana kertasnya. Biar kertasnya belum tetap jalan aja. Karena biar tanda tangan bahasa menyusul kan. Gitu. Jadi ini kayak bubuhan di kayak apa supaya bisa membaca kitab jar, hafali dulu mulai lagi sorop mana aku pun kayak itu juga bahari menghafal mana doroba itu nang dihafal dulu, kadang nang langsung umbah lahir bisa membaca kitab bang ya Allah. Nah itu jadi napa belajar mana nasoro kayak persis kayak ikam bang, karena tuntung menghafal sorop hanya menghafal nahu pulang, nah itu tak menghafal jurumiyah pulang. Lalu ujar guru sidin, turun aja nuntut ilmu, baca kitab, bawa kitab, niatakan sembuh. Lalu napa berniat sidin, ya Allah dengan padahal sakit kepala nih tapi tetap aja hadir, ya Allah dengan berkat ulun nah mengaji ilmu, dengan berkat majelis taklim sembuhakan ulun daripada sakit. Iya nang napa fayah sululahu asyifa, hasil baginya oleh kesembuhan. Jadi majelis ilmu ini majelis nang bilanya kita berdoa dikabulkan doa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi waktu di majelis ilmu ini kan banyaki doa. Gurunya belum datang sudah membaca Muhammadun sudah tundong. Gurunya belum datang itu kan majelis ilmu sudah tah. Bapang napa banyaki berdoa. Jangan nang mahadang gurunya belum datang sekalinya napa santai di luar, gurunya belum ada juga kita santai aja dulu, jangan dapang napa sambil menghadangi guru sambil membaca kitab atau sambil membaca Quran atau sambil membaca sholawat atau sambil berdoa. Nah doa napakah kenapa? Karena ketika kita berada di majelis taklim itu termasuk tempat nang bila kita berdoa dikabulkan oleh Allah Ta'ala itu. Nah sambil nuntut ilmu ya Allah menghadang guru, ya Allah mudahkan gawian abah ulun, mudahkan rizki abah ulun maongkosi ulun Tuhane. Berkat doa ikam tuh barangkali kena kuitan nyaman berusaha. Nah itu tuh bisa juga kah nih mendoakan kuitan nih ya lah, itu tuh bisa juga kah nih tengah malam mendoakan kuitan. Kalau perlu kena dipimpin yuk kita baca Fatihah, mudah-mudahan kuitan kita seberataan dipanjangkan umur. Atau nomor 1 kena tuh doakan kuitan. Nomor 2 pulang dimudahkan dalam usaha. Kemudian mudah-mudahan kita seberataan banyak dapat kiriman ya Allah. Itu adalah Al-Fatihah. Itu doakan kuitan.
Kemudian hanyar pulang doakan aku pulang, mudahan ayah dipanjangkan umur, kemudian dimudahkan dalam segala urusan, dimudahkan dalam dakwah, kemudian dimudahkan dalam pembangunan. Nah itu doakan juga, jadi 2 kali baca Fatihah. Nah itu tah. Kemudian ini masalah ilmu lah. Ujar Sayyidina Umar bin Khattab, orang nang kada belajar ilmu fikih yalah maka inya pasti memakan riba. Wa huwa la ya'lam, walhal inya kada tahu. Jadi berjualan ada ilmunya, nikah kan ada ilmunya, sampai ke nikah dilajari kitabun nikah, kitab masalah nikah, ada ilmunya. Bahkan apa ada ngarannya babut tolak, bab masalah tolak, kayak apa cara mentalak, nah, ada ilmunya di situ. Kadang ikam kutarak 1000, ya Allah kadang awan enggak itu ya Allah talak 1000 kayak biasanya. Bab masalah babulikan ulang itu diatur oleh agama, seberatan ada ilmunya. Apalagi jual beli, babul muamalah, kitabul muamalah itu ada ilmunya. Kayak apa cara berjual beli. Ujar Sayyidina Umar bin Khattab, orang nang kada belajar tentang fikih maka inya tamakan riba. Nah itu tak. Nah kemudian ulang. Jadi antara ilmu lawan ibadah inilah jangan terpisah, jangan terpisah. Kenapa? Wa kullu man bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Tiap-tiap orang dengan ilmunya kada mengamalkan, orang nang kada mengamalkan ilmunya, beilmu tapi kada beramal, mu'adzabun min qabli ubadil wasan, maka inya tuh disiksa sebelum penyembah berhala. Ikam beilmu tahu, ternyata kada ikam amalkan, mudahan kita kau mengamalkan ilmu nih lah, doakan jiwa aku nih, nah, itu dah doakan aku. Nah jadi kita berilmu dan kita kawa dan kita kada mengamalkan ilmu maka disiksa sebelum penyembah berhala. Nggak ada gampangan. Di dalam kitab Risalah Muawanah itu apa? Penduduk neraka abut kebauan melihat ada seorang laki-laki nang usus kah ucus kah, nang usus parutnya itu tak keluar, maka ikam ketika nang di dalam parut nelah tak keluar, napa yuk bau, nang di dalam parut tak keluar tuh pasti bau. Banyak kami bau, ya Allah tahi, napa? Hah? Bisa kami cium? Ya Allah, bau, ya Allah. Kayak itu juga paparan muntah-muntah. Kita makan, padahal kan ada bau, tapi ketika kita muntahkan apa yuk? Bau. Kayak itu juga ini usus tak keluar. Bahkan penduduk neraka pun abut tersakiti dengan usus laki-laki tadi. Sekalinya apa? Laki-laki tadi nang waktu di dunia mengajarkan ilmu, mengajar. Kenapa pian jadi masuk neraka? Aku bisa menyampaikan aja, aku bisa menyuruh aja, tapi aku kada mengamalkan. Aku bisa menangati orang aja, sekalinya aku nang mengerjakan. Nah ini bahaya. Jadi ilmu bilanya kada beramal maka mu'adzabun min qabli ubadil wasan, disiksa sebelum penyembah berhala. Sebaliknya pulang. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Beramal tapi kada berilmu maka amalnya tadi ditolak. Nah jadi kita belajar ilmu agama ini kayak apa supaya amal kita tuh jangan ditolak. Kenapa? Berilmu tapi kada beramal disiksa sebelum penyembah berhala. Beramal tapi kada berilmu, beramal bahaya kan, beramal kada berilmu. Ada orang ahli ibadat kesannya di atas gunung membawa keledai, seekong keledai, tahu keledai? Lain keladi, ya lain. Keledai itu himar, taganal pada kambing, tahalus pada sapi, atau bahasa kitanya ading sapi,
kakak kambing ya Allah kayak itu tah. Jadi taganal pada kambing, tah halus pada sapi itu keledai. Ibadah di atas gunung kawin kada. Lalu ujar orang, pian kenapa belum kawin aja? Artinya mun aku kawin timbul kena aku mau urusi anak, mau urusi bini, kena kada fokus lagi beribadah. Bapang kayak apa pian ketika nafsu nih memuncak, kan wajar lalakian tuh kan nafsu memuncak kayak apa? Ada geretek hendak apa ngarannya nafsu lah kayak itu nah. Jadi jersiden nyaman aja bilanya nafsu ku memuncak ku datangi keledai, ku perkosa keledai ya Allah. Nah itu taham sangkanya boleh. Ya tadi ibadat tapi kada ilmu bahaya. Itu bahaya ya Allah. Nah itu ilmu pulang, makanya ada dua ikung orang nah nang perlu dihiri. Arti hiri ini hiri menurut nya ada juga hiri itu hiri merusak. Ya Allah, orang nukar motor soalnya motornya dirusak. Nah itu hiri merusak ngarannya. Disambati ya Allah. Nya ada hiri menurut. Ikam bisa lah majer rasa hirin dan hendak kayak tujuan nah. Kita melihat telah di TV-TV kananakan habis Quran gah majer rasa hendak ndak kayak tujuan. Rasa hendak hafal Quran juga. Tuh hiri ngarnya hiri menurut. Melihat orang sugih rasa hendak sugih. Melihat orang kawin rasa hendak kawin. Melihat orang mati kena dulu jar ya Allah. Nah itu tah kena dulu jar. Itu ngarnya hiri menurut. Tapi ada dua ikung aja nang dibulihakan kita, nang diperintahkan untuk menurut, nang lainnya jangan diturut. Nomor satu yaitu adalah orang sugih nang ketujuh bersedekah. Nah itu dah. Amun sekadar sugihnya mudah anda sugih kayak sidin jangan. Harta amun kada bisa menggunakan harta itu kena menjadi laknat bagi kita. Harta itu kena menjadi kebinasaan bagi kita. Cuma ketika kita melihat ada orang sugih dan ketujuh bersedekah, mudahan kayak sidin Yus sugih dan ketujuh bersedekah. Itu nomor satu, itu nang dituruti. Nomor dua nang dituruti adalah orang nang berilmu dan mengamalkan ilmu. Amun sekadar berilmu aja kada mengamalkan lawan ilmu bahaya juga kena. Itu hujjatun alaih kena menjadi hujjah kebinasaan. Itu tadi berilmu tapi kada beramal, mu'adzabun min qabli ubadil wasan, disiksa sebelum penyembah berhala. Justru itu kita ada dua ikung aja nang disuruhkan menuruti. Nomor satu orang sugih nang ketujuh bersedekah, nomor dua orang nang berilmu dan mengamalkan ilmunya. Nah itu nang dua nang perlu dituruti. Nya ilmu ini penting bang Ikam lah, ilmu ini penting bener. Dimana pentingnya yo ilmu itu seperti ilmu itu adalah makanan hati. Jadi bilanya kita berilmu, hati kita tuh kanyang, hati kita tuh kuat. Berarti orang jahil itu orang nang lapar. Jadi sekali lagi, orang nang berilmu tuh orang nang kanyang, hatinya kanyang, hatinya kuat. Orang nang jahil itu orang nang lapar. Bila lapar tuh lamah. Bahasa sapu gini liut, bahasa sapu puasa sidin puasa lapar bahasa sapu iya nang napa kada sesapunya nang takipai orangnya nang takipai ya Allah kayak itu tah kada kau apa-apa ya nang koler bener bangun malam ya lapar hatinya kada kuat hatinya kada kuat mentalnya kayak itu tah. Lain orang nang beilmu hatinya kanyang, hatinya kuat, mentalnya kuat. Nah itu tah mental baja kah? Mental baja. Itu nomor satu. Nomor dua, jadi ilmu tadi seperti makanan lah. Ilmu itu seperti makanan. Makanan apa yuk? Makanan hati. Bilanya kita beilmu, kenapa tadi? Hati kita kuat. Ya nang ketujuh bangun malam. Ya ketujuh membaca Quran, hatinya kuat. Berarti bilanya kita jahil, berarti hati kita lapar, hati kita lamah. Ya nang koler membaca Quran, ya nang koler bangun tahajud tak, ya nang koler sembahyang duha. Istilah bangun subuh itu lambat bener, ya kalah berat bener bangun rasa ditindihi setum.
Nah itu tah sakanya kawan nang lamak nemenin dia lah itu cokairan dari rasa ditindih setum ya unda walejar malam tadi rasa mimpi alam belah sakalinya napa burit kawan tak kamuha ya Allah itu tah alam kan burit itu kan alam juga tah masih wallah juga sesuatu nang selain Allah burit ya Allah burit kawan tak kamuha ya nang mimpi alam belah aja gitu nah itu nomor satu. Nomor dua, ilmu itu seperti obat. Berarti jahil itu seperti apa? Penyakit. Berarti bilanya di awak kita ada ilmu, maka sama hukumnya kita minum obat. Nah itu tah. RM, ya Allah. Rumah makan, ya Allah bisa juga. Makanannya apa? Makanan ilmu. Nah itu tah. Nah jadi ilmu itu seperti obat. Berarti bilanya jahil itu penyakit. Kada nyaman penyakitan. Kamu bisa gatalan lah. Biniannya ada gatalan lah. Ada. Gatalan kabukutuan kah? Hah? Keduanya itu adalah kayak ini aja nah. Mau lalakian kan ada gatalan. Salismaan aja. Batokan kah? Di awak kita batokan. Lalu aja batokan ya Allah. Memberi muar benar ya Allah. Nah itu dah. Mau disambat batokan ini hanya ingat batokan aja ya Allah dah hanya ingat batokan ya Allah selama belajar tadi nak ada ingat batok aja hanya ingat batok sini ya nang batok batokan kada nyaman tengah malam batokan kada nyaman kayak itu juga jahil bilanya ada kejahilan di awak kita seperti ada penyakit di awak kita kada nyaman menjalani kehidupan tuh kada nyaman garing karena kita olahkan kliniknya ya Allah ada apa kismus sehah ngarannya bilanya garing ada nang merawat nah itu tah tuh lelakian kok olahkan dah lelakian sudah mulai diolah jadi babinian insyaallah nah doakan ya tahun ini kita pindahan ke Gunung Raja ya lah nah itu tah sabar aja ikam 6 bulan lagi waktunya 6 bulan ya lah 7 bulanan lah itu tuh 7 bulan jadi diolahkan kan sudah ada tuh 5 kelas sudah ada tinggal 3 kelas saja lagi nah di situ karena bebuhan ikam guring itu WC-nya sudah parak tuntung juga nah jadi bilanya di situ kita olahkan karena kliniknya jadi bilanya bawa obat ke situ nah itu tah kita minta karena dokternya pulang jadi kada perlu lagi kemana-mana cukup ada dokternya di situ nah itu tah. Nah jadi kada nyaman kayak itu jahil bilanya hidup jahil kada nyaman hidup jahil ini kada nyaman kayak apa kita hidup berpenyakitan kada nyaman mudahan kita sehat seberadaan lah kayak itu di asrama kada nyaman itu kada nyaman kayak itu juga jahil hidup tuh kada nyaman itu nomor 2 kemudian ilmu itu seperti cahaya pulang berarti napa jahil tuh seperti napa yuk lawannya cahaya napa lawannya cahaya lawannya cahaya apa? Kadap mati aja lampu nyaman lah kada nyaman makan bakadap nyaman lah padahal nang dimakan iwak intalo ikan bisa lah melihat iwak intalo lah nah, itulah iwak intalo udah gampangannya lah ada di antara iwak tuh nang ngarannya intalo ya Allah nah itu telah kayak apakah iwak intalo tak nah biar makan intalo tapi bakadap kada nyaman padahal intalo itu betul langkah kada ya Allah tapi bakadap kada nyaman padahal kada mungkin juga kita makan tuh nang teka hidung ya Allah kada mungkin juga ngaran kadap tuh kada nyaman orang jahil tuh kada nyaman hidup pena salah terus kayak kita kadap juga mati lampu ya pena kuryakan dah ya Allah itu tuh jangan lagi lah bila mati lampu kuryakan jangan lagi itu tuh. Nah sudahnya ngaran kebiasaan mau sudah mati lampu yeah. Nah itu jangan lagi kuryak-kuryakan kada nyaman kalau mati lampu kada nyaman berjalan kada nyaman berjalan jakawan hati-hati lampunya pajah kalau penata langkah Quran sudah terduduki jer ya Allah sudah terduduki soalnya kada nyaman selanjutnya lagi ilmu itu seperti air jahil itu seperti najis di awak kita ada najis datang akan banyu lagi
supaya memberasihi najisnya. Itu tah. Kemudian yang terakhir, ilmu itu seperti pakaian. Berarti jahil itu seperti betilanjang. Betilanjang kada nyaman. Betilanjang kada nyaman kalah. Nang nyaman tuh pakaian. Nah itu tah. Nah jadi orang nang beilmu tuh nyaman. Kenapa? Ilmu itu seperti makanan, ilmu itu seperti obat, ilmu itu seperti cahaya, ilmu itu seperti banyu, ilmu itu seperti pakaian. Bahonda tah ini nah kayak ini nah bahonda misalnya ya lah ke Gunung Raja situ ada belampu ngalih, sekalipun ada aja lampu di jalan cuma Honda kada belampu ngalih ya nang talanggar-langgar lobak tak. Nah itu tah. Nah jadi walhasil ngaran kada belampu tuh kada nyaman, kayak itu juga orang kada beilmu tuh kada nyaman. Nanti ke situ kan. Wallahu subhanahu wa taala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad al-amin wa 'ala alihi washabihi ila yaumiddin. Allahumma ja'alna min khawasil mahbubina laka fi khair wa la tuhabbibana ila sa'iri makhluqatika fi afiyatin damah ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.